Достар, видео басталмай жатып сендерге керемет жаңалық айтайын ба? GTA San Andreas бар ғой, баяғы өзіміз ойнаған GTA San Andreas соның қазақша версиясы шыққан прикиньте, кәдімгідей ойын қазақша аудармамен, кәдімгідей озвучка, бүкіл аудармасы дыбысталған қазақ тіліндегі GTA San Andreas ойыны шыққан. Сол ойынды Нұр арнасында Нұрхан деген жігіт, жаңа ютубер, қазақ ютубындағы өзінің каналын жақында ашқан GTA San Andreas-тың қазақша версиясын ойнап бастады. Соған кіріп көріңдер. Міне мысалға сол видео. Шығыс шағалауда 5 жыл өмір сүрген соң үйге қайтатын кез келді. Лос-Сантос әуежайына қош келдіңіз. Кім бұл? Карл, бұл Свит. Қалайсың, Свит? Не хабар? Анамыз. Ол қайтыс болды, бауырым. Мәссаған, достар, кәдімгідей қазақша аударма мен GTA San Andreas-тың қазақша ойыны шыққан соны мына Нұр арнасында Нұрхан Тәжібай деген жігіт осы ойынды өтіп бастады. Тез осы видеоның астында описанияда сілтеме болады, достар, ссылка болады. Сол ссылка арқылы осы Нұр арнасына кіріңдер де подписаться деген кнопканы мен сияқты басып міндетті түрде басыңдарда жазылыңдарда мына тұрған бірінші бөлімі тұр ғой GTA San Andreas қазақша деген осы видеоға кіресіңдер де комментарийіне түсіп мен Нонидан келдім деп жазып кетіңдер. Мен Нонидан келдім. Міне дәл осылай жазып мына оставить комментарийді басасыңдар. Сол кезде сендердің комментарийлеріңе автор лайк басатын болады. Жалпы вообще керемет красавчик боласыңдар. Сондықтан Нұр арнасына кіріңдер. Осы видеоның астында описанияда каналдың сілтемесі болады. Go. Внимание всем. Прочесть на точке. Кило. Кило готово. Принято. Ваш дрон готов. Доступ у тебя и у фары. Принято. Ассалаумағалейкум, достар. Сіздермен бірге мен Нони. О, мен управлять етіп атын, достар. Бүгін біз Call of Duty-дің келесі бөлімін жалғастыратын боламыз. Ракет не наблюдаю. Так, масштабировать стида. Вижу точку входа. Отмечаю. Так. Мне понадобится пропуск. Точка входа. Фара права. Нужен капитан Конни. В красном берете. Понял, красный берет. Так, а не нома? Я видела его у стальных ангаров, к северу от входа. Стальной. Красный берет, моя цель. Красный берет, моя цель, дейді. Так, бұлар емес. Так, қызыл киімдегі адам болу керек. Оны қайдан табамыз? Мына жерде жоқ. Так, әзірге жоқ. Әзірге жоқ, е? Так, мынаның ішінде де көрінбейді. Мына жерде ақ киініп алғандар. Дрон никуда не денется. Типа, кете бер деп отыр ғой маған, окей? Хорошо. Клади его и забирай пропуск. Мен іздеп тұрмын ғой бір сағаттан үстіне. Я знаю другой вход. Ясно. Оставайся на связи. Увидимся внутри. Ал, кеттік ал, достар. Ема, біз өзіміздің миссиямызды бастаймыз. Так, не істеймін мен. Прокрадитесь на базу через поле, дейді. Правильно. Тихо и жестко. Так. Ойбай, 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 ойбай. Жат, жат, жат. ППЛА еще в воздухе. Пользуйся, если надо. Ага. Так, БПЛА еще в воздухе, дейді. Менде глушак па? Минус один. Шестой всем. Коли так, оставляют на базе. Минус ека. О. Макаров готовит атаку под чужим флагом. Американские ракеты. Он играет против фары и запада. Он хочет очернить меня в глазах мира. Пока не поздно, надо выяснить против кого. Так. Мэн, саван, яхта, шутер. Шутер. Біздің точка қайда? Ну, осы базаға жақындай берейік та. Базаға жақындай береміз. Ема, екі отырына жерде. Қасында адамдар бар. Ойбай, ойбай. Мә. Мә. Естіген жоқ қода ешкім. Базар жоқ, ема, мен наларды енді көрдім жаңа. Пестиктің орнына автомат алмайын ба, е? Или керек емес па? Мынаны алмайын ба? Алып алайыншы. Автоматпен жүрген жақсы. Келдік ал қорғанның қасына. Так, секіріп кірсем көріп қалатын шығар да, мына жерден чектетейін сәл. Так. Так. Ох, ар жағында екіншісі бар. Так, екіншісі кетіп қалсын қазір. Так, екіншісі кетіп қалды, да? Одним меньше. Ага.
прошел периметр. Принято. Найди капитана и возьми пропуск. Так. Внимание, СОУП и ГОУСТ внутри. Под землей слабый сигнал связи. О. Принято. Найдем ракеты и выйдем на связь. Комгор Турмена. Понял. А, Анома. Так, отпадым, отпадым, достар. Рисковать етуге болмайды. Ема ар жақта бізге қарап тұр ғой біреу. Так, мына 3 дегенді управлять етіп көрейік қане. Мен мына жердемін да. Мен мына жерде тұрмын. Бізде адамдар бар. Мына жерде біреу. Жа, маған қарап тұрған 2 адам қайда? Так, біреу. Кетіп қалды ма не? Басқа жаққа кетіп қалды ма олар? Мә. Шулама шеш бауырым. Шум шығарып не болды саған? Так. Ойба, ойба, ойба. Адам жүр ғой нақта. Так. Өлтіреміз. Әдемі достар, миссия ұнап отырмаған. Так, машина. Цель бізде 31 метрде. Командамен кездесу керек қой маған. Мен шум шығармаса болды әйтеуір мыналар. Мені көріп қоймаса болды әйтеуір. Жоқ, мен қатты рисковать етіп жүрмін ше достар, негізі мен уровень сложности қиында ойнап отырмын ғой. Сондықтан рисковать етпей қояйын. Айналып барайын. Так, мынақта біреу бар. Атсасам қалай болады екен? Ойба, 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 ойба. Кім көріп қойды? Кім көріп қойды? Так, мынақта бізде 2 адам тұр. 2 адам тұр. Танк. Танк. Изи. Изи шмизи. Мыналарды өлтіру қиын болады. Опа, төбеде. Ай, кіріп кетті. Кіріп кетті ішке. Болды. Ешкім естімеді, бәрі керемет. Көрген сәтте өлтіріп тастау керек қой бірден. Мә. Так, мынаны алып тастаймын. Мә. Снял наблюдателя. Так, аналарды ату қауіпті. Мынақта ешкім жоқ қой. Так, отыр, отыр, отыр. Жатып ал. Алып тастадым. Так, біреу болды ғой, мына жерде жүрді ғой жаңа. Так, дрон разведчик дейді. Вижу капитана. Так, мен мына жерде тұрмын ғой, мына ішінде біреу бар екен. Мына жерде екеу. Точки интереса дейді. Мына жаққа бару керек қой, да? Все. Так. Алып тастаймыз. О. О. Ойба, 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 ойба. Кім көріп қойды? Кім көріп қойды? Мә, мен вообще шум шығарғым келмей тұр ше, достар. Сол үшін ғой осылай ойнап жүрген. Асықпай. Так, бізде мына жерде 2 адам болды жаңа. Так, тұрсаң бірден біліп қалады екен. Тұрсаң бірден көріп қалады. Ойба, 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 қақта, қақта, қақта. Адам қайда? Так. Адамдар жүр жан жақта. Нан алып тастаймыз. Нан алып тастаймыз. Мына ішіне кірейін ба? Цель 31 метр дейді. Так, 25 метр. Командирді өлтіріп пропускты алу керек. Ана ішінде біреулер бар. Жо, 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 шум шығарма. Фила, капитан Кони убит. Тебе нужен его пропуск. Болды ғой да?
Алдым. Пропуск у меня. Капитан, тебе идет еще одна группа Конни. Бери пропуск и входи. Все по плану. Хайда входи. Теперь встретимся внутри. Я вхожу. Аржа, анжа хавар керек па? 60 метрге? Так, на жерде бізде боеприпастар. А, мына жаққа кіреміз ғой, да? Мә, саған, достар, бір шум шығармай. Не қылдым ғой? Өлтірдім бәрін. Ешқандай шум, тревога, ештеңе болған жоқ. Внимание всем, я вхожу. Ешкім ештеңе сезбей кетті. Мы нашли несколько шахт, ракет пока не видим. Давай искать, пока не запустили. Так, спуск. Сделаем. Сектор чист. Поверхности ничего не засек. Так. Айрцеверис, о. Блин, глушитель вар, бр. Пестик по вуандаго. 2-3, слышишь меня? Прием, 2-3. Командир верхнего базирования, ответьте. Ой, тупой, но не оно. Офар! Достар, мен... Мен не айтарым білмей қалдым, мен тупо... Тупо не айтарым... Ё-майо, деп, артқа қайтатын жол таппай қалдым, неқта ескіше. Сөйтін, не істерім білмей жатсам. Аналар маған терезеден қарап тұрғу. Оружияң таста, деп. Так, алатын ештеңе жоқ па на жерде, қызық. О, нехта граната, а нам нужно затроваркин. Так, мне граната не их забарло. Сюда да толтровало время. Работаем громко. Работаем громко, дядь, прикинь. Ага. Так. Вперед. Прикрываю ты. Мэ. Мэ. Ема. На уровень сложности бізде сложный да трудно, достар, кин. Мыналар атқан кезде чотк атады екен. Ема, граната лақтырған ғой. Еще. Фара лақтырмасайшы, мен жүрмін ғой алдында. Ой, сорлы. Былай лақтырамыз ал. Былай лақтырамыз ал. Че там, бар ма біреу? О, гранатадан өлді. Әдемі түсті аяғына. Ема, реакция ғой, реакция ғой, достар. Кеттік фара алға. Ема, мына лақтырамыз, дополнительно мына лақтырамыз. Мә. На жерде шай ішіп тамақ ішеді ғой, да, получается. Әп. Фара. Фара кешір. Фара кешір. Так. Так. Тоқтайдыр, аналар ішінде граната лақтырып отыр бізге, біз кірмей жатып граната лақтырып отыр. Хоп. Хоп. Бар ма біреулер? В укрытие. Так. Ема, толып тұр ғой олар. Ема. Так, граната, фара, каш. Так, граната, жестко лақтырдым. Өліп қамау керек на жерде. Біздің баратын жеріміз қайда негізі? Төбеде қоя 11 метр дейді. Ема, қансырап атыр мен. Капитан, ты слышал? Қансырап атын, бауырым. Они открывают шахту. Они пытаются запустить ракету. Ракетан, мә, ракетан іске қоспақшы дей ма? С этих компьютеров можно отменить пуск? Никак нет. Мне нужен доступ к блоку управления ракетой. Так. А, бәрекелді. Атыстаған ғой мына жерде. Ема, мыналар қалай қиын ойнайды, достар.
Жестко ойнайды он алар. Сюда! Нам надо на второй этаж! Кетті қайтадан, жаңа жерден байқау керек, бірақ. С этих компьютеров можно отменить пуск? Никак нет. Мне нужен доступ к блоку управления. Мына жақтан байқау керек. Мә. Шығар давай басыңды. Вот в шахту в конце коридора. Вперед! Если доберемся до ракеты, я попробую ее обезвредить. В конце коридора? Так. А, мына жақта ма? Осы жақта ғой, а? Так, басайын ба? Пустовая платформа за этой дверью. Понял. Давай, фара. Заперто. Открываю, жди. Ага. Внимание всем. Мы нашли две ракеты. Боеголовки заряжены химией. Повторяю, ракеты с химическими боеголовками. Болт, болт, сундук, сундук. Последнее. Твою ж нахрен. Дверь открыта. Сюда, идем. Кетті ал, мә, ракетаны іске қосқан не қылмау керек, рұқсат бермеу керек. Мә, фара өзің айырып тастапсың ғой бәрін. Чисто. Яқта не бар столда? Ракета. Ее готовят к пуску. Міне ракета, ема. 06, ответь. Ема, ракета ашып кетейін деп тұр что-то. Боеголовка, химикаты Макарова. Скоро запуск. Ракеты. Походу ракета газ ушып кетеді. Он хочет свалить это на вас. И мен ауада бұзуым керек бұны, например, жар жүрім керек. Самолет управлять етті. Фара, ракеты твои, ты должна знать, как их обезвредить. Знаю. Иди к тому пульту. Действуем вместе. Қайсы пульт? Так, ага. Вошла. Давай, бірге. Подожди. Мя, жар жүрмесем болды, тюр. Поздно обезвреживать. Пускай уж стартует. Ема. Закроем люк шахты, взорвем ее. Химикаты останутся в бункере. Да. Выходи наверх, отыщи пульт люка и закрой шахту. Ты где будешь? Я займу позицию и постараюсь задержать запуск. Марш, ну! Ема, қуасын ба, қайқа жердің мен, эй! Готовимся! Она он давай так. Эй! Не, бреди, не ск-то ширн, дрем мое. Я постараюсь задержать запуск. Пополнить боеприпас. Ема. Мэ. Жо-жо-жо-жо-жо-жо, артем на лата идет, армин. Ослеп. Жестко хрен дал армяту. Так, кет парадар! Ишак на тыл отырғу. Ой, бай! Мынау немене, достар? Не істеп тұр шетте тығылып, мен қайдан білуім керек ол өз жерде тұрған мощный костюммен. Мәссаған, мына жақтан қайтадан. Өлдің бе? Өлдің ғо. Екі минут уақытым бар әлі, ема. Какая цель? База Аркла, в Костове. О, нет. Ласвелл. Кетті ал жоғарға. Принято. Иди на вышку, закрывай люк. Кэп, я вижу вертушку Конни. Летит к тебе. Наверняка с подкреплением. Уходи оттуда. Болды, болды, болды. Сколько же этих коней? Вышку охраняют. Прорывайся, я постараюсь... Блин, вот за метр. Значит,
Блин, өлтірме! Так, тағы да келдік мына жерге. Так, асықпай өтеміз. Значит, вместе. Яқта біреу жүр ғой. О. Қақтатып отсыңдар тағы да, ешектер. Так, граната лақтырып отыр. Так. Джаггернаут па? Өлсі ема. Өлді. Болды, баратырым, баратырым. Үстемнен бананың. Бол, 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 30 секунд. Прорываюсь к башне, фара. 30 секунд до старта. Бол, бол, бол. Болды, жаптым. Я сейчас закрываю люк. Мә, үлгердім ау. Мә, үлгердім. Ема. Кило. Фара, слышишь? Фара, ты меня слышишь? Принято, капитан. Подрыв завершен. Утечки нет. Ракета уничтожена. Есть. Браво, что там у вас? Мы опоздали, капитан. Вокруг пульта Конни. Газ, о чем он? Два старта. На северо-западе. Ема. Нет. Кейт. Екі жерде шыққан ғой ракета. Біз біреуін тоқтаттық, екіншісі шығып кеткен ғой. Йоу. А, жағдан бөлек екі ракета шығып кеткен. Хранитель. Кейт. Йо-майо. Шестой, всем, кто слышит. К базе Арклов приближаются две ракеты. Химические боеголовки. Если вы там рядом, прочь, живо! Ема. Үш сағат алдың дей ма? Не мен не музыка қойып қойған, ё-майо. Макаров? Слухи летучи. Если ему так надо. Думаешь, ему платит Кремль? Я не удивлюсь. Есть контакт, который может знать. Нужен транспорт. Куда? Военная база Арклов. Охраны там много. Но ты сможешь? Там же Макаров. Конечно. Мне необходимо войти и выйти. Все может пойти не так. Все не так, это как раз по мне, ласка. Этого и боюсь. Что за контакт? Юрий Волков. Заплатили ему? Не взял ни цента. Это Юрий. Когда летим? Сейчас. Ема, жағы болған жағдайға дейін 3 сағат алдым деп атыр бізге. Сол кезде не болған көрсетіп атыр. Круто! Нужно лететь низко. Ниже радара. Именно. Миля. Не подставляйся. Сразу уходи, я тебя вызову. Понял. Давай, давай. Чисто. Понял. Бәрекелді. Глубокое прикрытие дейді. Ема, на бөлімде енді келесі видеода өтек, е, достар. Видеоға лайктарыңды басындар, өте керемет болатыр, достар. Мына Call of Duty, йо-майо. Жаңағы ракетаның ұшуына дейін 3 сағат алдын, не болғанын осы әйелдің бетінен ойнайтын боламыз.
Кейт па аты. Сол достар, видеоға лайктарын басыңдар, келесі бөлімде көріскенше, сау болыңдар.